Langsung kita gelik ke Singgalang Jaya DJ sebelum kita oke kandak perdana sambil menunggu kandak menusana jo lagu-lagu pertama kita ya. Cuman kalau sawuk kau nggak dibaca kau juru budi ya. Ndak tahu lo orang banyak batu obat kecil pantun dekat pantai Jago di kampung Sinan Babini di situ pula bak keturunan sehingga ndak tahu nama maknya lah ya. Singgalang Jaya. Ipatui samalam kini sarong mana bana jarian nak jo apa jo oi bule oi kasadonyo lapan nede mencari baru malam kini mangko basuo anak lain deh induknya indah aduh nama bana yang latu amaknyo nelo japui anak onde kamari de apaknya sedang mencari piti biarlah badan nama ngasua asa dan carai diminta yo lalai nak diminta yo Up. Dari Bang Cio lagu di papanjang kateson balik je lagu ni ko cuman pendapat Bang Cio sebenarnya elok mana laku anak kini kosan dia kali pertama saja lain iko bertamu jawabnya baru indak menangis segala macam indak aja dia elok mana lakunya sehingga walaupun tak tahu amaknya tapi anak tahu mapaknya ya Pak Jarong serbangan selamat datang tukang pecah betullah selamat tiba. Cali adek kareson nana di sabar lasuo bajil bak sira mungkin namanya mengaku sajola kareson iko naningko lagi go tahun indah basopo tangga kainge wajahin duanyo baik aram den dinyo den dinyo mintu iso naiko kironyo lama ngasu awai jominantu oi nana minantu oi saburu ananingko Up. Dari udah sini Sinar Sago seri yang duduk jo udah lain satu tukang pecah lagu di papanjang sekali ini salam tertumpah kanan basamo salamat buguros maksud tua dak bebak jam sisiakan dak bingung babate dalam lingkungan salam udah sini Sinar Sago betul udah lain Pak Jorong dan Lamo kan kojo satu tukang pecah ya taruhin orang lintau lai kamari dalam mobana tabasuo tabahanis tasabui namo tukang pocah indah babini kama baikan sarungnya bau di mata antu sinala Up. Dari tukang pecah sarto udah lainis dari taratak laban jadi papanjak kalagu nikos kalilis salam tertumpah kanan basamo salamat buguros mamsun tua ndak bibak di besisian ndak bingung babate dapat salam dari tukang pecah sarto udah lainis Pak Jorong kan kojo ya tukang pecah
tarin papanjang dak babini baat kapot cacet sawak goyang. Tukang pocakan lagi datang apa jorongan lagi pulang lalai karena lagi pulang mako mangasual sambil badendang mulian masuk YouTube pulang lalai masuk YouTube pulang ay segala jaya bola gunyo segala jaya kami dendangan ayah gila singgala jaya naik bagi rasa malamku lalai rasa malamku nan mananyo na masuk kamera antakan kasawu kasadonyo sa malam ko tanggung kamangasuanyo malam ko Ipatuy ng jilbab coklat ala rintang mangami sanyo laon lalay la mangami sanyo asa yakin semua baniyay bini orang bisa menguntua itu ay karam den ninyo den ninyo baju di Malakareso na Bali saban tua kain gorden nama apo rusua dene di nyokareso noy iko pembalian jandonan sari bakat tua kabaco gayo inyo ay karam den ninyo den ninyo Jali baju badaun karambiang bajale banawa apa baru anyo ay karam den tinyo lagu rui badan deba pikia sayang ko indah banan lamu laon lalai ma banan lamu Up. Dari abang Lenis serta tukang pecah lagu di papanjang kate Rina aja lagu nadigo cuma sebelum Rina kate bapantun cek dirmudi dek Rina tolong dangakan lurih jalan pada ngate baju hitam godang longan lalamu ndak basuo jorina iya asyang pulo golak kete lurih jalan pada ngate baju hitam godang longan lalamu ndak basuo jorina asyang pulo golak kete itu pantun wajib tuh ya. Santiang abang lain miskonyo pantun baitu tadang ade inasa malam ko lalai sa malam ko mati badala bukan de racun mati di gayuang galake tenyong ragu den dinyoden lako den dinyong Singgalang jaya namo lagunyo Singgalang jaya kami denangkan. Yalah
Mamak sarto dun sana kau sapa guru kasadonyo lah kita buka jo senggalang induk sarto singgalang jaya tanda guru kita mulai. Piyu bu, piyu. Mana kali piyu kok? Ayo nama sada. Goyang na. Saja ambo kawan jo baru ambiak karajo ambo baru amilin ambo dua namun tali lama eloyo ay namun tali lama eloyo Lansia kababungo dahulu sama datang tali di elo baru manci biar ala di bawah tanganmu pulo tamat di baru apa dia tarang panyange nyoba sebo tarang ngala panyange nyoba sebo nae saja kareson kawit jo baru lawan tu abaru aku loro pandanyo nambela kaula mairua irua beko aden yo banatarabu hey dak bulia sase bagai denai de udah oi maklum sajo awak latuo lawan lu ibana onde adik punya lidah nak tentu juang ayo bangkayo nak tentu juang yo bangkayo di sana Pio dua nama sak dan yakin kareben nabalian baju dah tukang kamera karebenan ko eka bake waden jalan teangan bana beko ko adi alaman jadi jando beko ko adi alaman jadi jando kalau den calia baju tukang kamera lasa mojo baju daraginyo sabantu kain gorden nama den di rumah di bola di udara ranca sajo mungkin ade udah sar buru iko ya dari panitia sekali lagi selamat datang dan selamat bugurok ke bakiamak lusan kami kakuat sebugurok di Teguh Luak non labaga buang malam begini kok seandainya ndak temui duduk di muka pentas di samping sebelah kanan tukang ayak pun dado tapi duduk dan banyak non kosong ya dan jo alhamdulillah malam kini kita dihadiri oleh youtuber yang hadir berdua personil malam begini dari Sungai Rumbai Dharma Seraya ikolah yang memviralkan maksud sarto rekan-rekan di YouTube kita ya dari Lansia Kamabungo dahulu kan kojo seremoan lagu dipapanjang salamat buguros mam suntuk ke bakiamat dun sanak sadonyo ndak bebak dibesisiakan ndak bego babate dapat salam dari dahulu Lansia Kamabungo kan kojo wan siwe itu lo ndak ketinggalan dia konon lah jago-jago pantun saja gua sarto puisinya beko dari abang Lainis ya lah baden nang
bapak baru sambil badendang nyoba goyang juo. Ala nyopi wala nyopu abu jua aki nyotan dan ma aja tua juo aki nyotan dan ma aja tua juo. Calia anak Allah bagoyang namun lama tonyo kapaknyo juo. Biarlah karam dia de emumbang de baru abing uang lama piu ajuwo de baru abing uang lama piu ajuwo. Dari dasini sinar sagu jadi papanjang kalagu niko menumpang di nyanyi di lagu Bang Ciogo Cibuk Katerina sampaikan menakung jajayang. Tolong cek nagadi kabel youtuber gua di lurian sekete ya biko tata ruang. Udah sinis lah sinar sago lain lanyo datang lah kawan-kawan gangga makan duang lah gangga baru taras wangi makan duang lapikan taras wangi lah balapikan. Dari sinar sagu jadi papanjang kalagun ko biasa kare rina kate ulang dari semula balik cuma tolong pelo rina sangkian abang munap di jabatan. Abang munap di madu duanya ay malam kini lah tolong tunjukkan awak bami oi kaharago niai lah jurang lah balan suangan. Dan abang munap lah do jopantun cuma do kurang seketik nah pakai bang munap sayang seketik ya dari sinar sago. Ay basuru ama manggia sayang ay 5.000 lah ka kota pulo. Agak idia hati abang wak baru rujuk mak seminggu ko awak baru rujuk dia seminggu ko dia Cali asa jola konce baranang usala sawak lah banyak cerita. Calialah bahu alama milim naga ambiu indah ado talo alanyo gigi gigi indah alanyo talo alanyo gigi gigi indah alanyo talo alanyo gigi gigi yoi. Lajale iko sadang piti masua mainan badendang lah basuru ajuo. Ado carito babua nelaki urang nyowe ayuwo ay laki urang nyowe ayuwo. Iko urang maminta nomor rekening kita baduo di Surarawun nanyo. Imade enay lain dak kabaniang dan baju hitam tu siana moyo
Cio, saya kita tuh bari baca kadang berbompok kita tinggalkan ke lagu perdana gitu. Judul tadi ada son apa baru kecil Rina ya. Dan adik Rina jale-jale. Rina, deting-deting sisa titik hujan di atas rumahku seperti seruling malam yang tak bisa membuat aku memejamkan mata. Melodi hidupku menyebut namamu Rina. Saat dirimu terbayang dalam kalbuku, rindu ini tetap berlagu pilu di hatiku. Rina, Rina. Aduh, pakai jasmine ya, Bu. Wah, apa iki? Bojone ndi? Bojone nyanyi. Nyanyi. No, ya pakai tupi. Anak wong cilik iki. Iki loh. Iya iki. Mboke. Ndak siki nemu Sultan. Anak iki, mboke iki. Iya. Iya, Mas. Iso ngomong Jawa? Ora iso yo ora ngomong. Goyang nah. Waduh anakku. Ora kerja kange ora mangan, bojone intu duit juo. Ai bulione awak perkenalan, adik kadine adik atau marando. Ai buliane akan berkenalan, adik kadine adik atau marando di Kalau nampak karesonan ranca-ranca bertanyaan gadi apa marando. Woi tukang pocak kok mati pajak nan karesan mintuonyo marando. Tukang pocainyo kok mati pajak mintuo karesan sadang marando. Lai bagura mak malam ini tawa dendang ade mak kawan-kawan lajale ama eka nak tak balaki mak adek mintuo dan bapak jojoan. Dari Wansue tunggan naik kucika talang bakico jo sindar sagu lagu di papanjang guys ya. Sebelum tadanga balik dek jurumudi lewakan melah do'u pantunan kong. Tak kambang lapiak malam kini di telawih galanggangnya. Di lapiak sinar sagu bana gurau doyak dek rangpokan sontu. Salam takzim dari kami. Iduk balik galanggang sinar sagu mati surih lalamo bana la banyak nan dirindu. 2 kali ya. Tak kambang lapiak malam kini di telawih galanggangnya. Di lapiak sinar sagu bana gurau doyak dek urang pokan sontu. Salam takzim dari kami. Iduk balik galanggang sinar sago mati suri ala lamu lah banyak dirindu. Dari Wansue seratu lansia Kambamungong Dazul Bakianya nak nampak doa yang Laki dicen Bakanda ala dia jawa jodaki ikan lain tibo anyu ko indah amat jadi lia ulama nanti ma'aruf tajo. Dari rombongan pengurus Batu Gajah sarto sinar sagu serembang bagang kawan dayon jo rombongan lagu di papanjang cuman lagu nani koko ado nun kurang seketik dasan dia. Apa itu? Garitiak ibu dosen kekurang tak ada nampak di kami ya. Kata ibu dosen jangan lupa garitiak Jawanya. Rombongan dari
batu gajah desina rasa golai tibo bacarai banyak ayo nantakana basuh indah lah di sabunyo bacarai banyak ayo nantakana basuh indah lah di sabunyo sahabat dari Abang Lainis sebuah goresan puisi untuk Rina dan adik Rina jale-jale. Rina, denting-denting sisa titik hujan di atas rumahku seperti seruling malam yang tak bisa membuat aku memejamkan mata. Melodi hidupku menyebut namamu Rina. Saat dirimu terbayang dalam kalbuku, rindu ini tetap berlagu pilu di hatiku. Rina, Rina, puisiku masih juga bersenandung sayu karena harapanku hanya sebatas mimpi Rina yang tak mungkin tercapai walau hanya di ujung jemari-jemari cintaku padamu. Rina, oh sayangku Rina, tertanda abangmu Abang Lainis. Katilah Rina Lainis. Mandang balai nisbah puisi takkan ada ina mandi yang nalamu tak ketuju mana janju hati kurang teranggang ladinan punyo ketuju mana lah janju hati kurang teranggang ladinan punyo sayang nasi joa alane makaden makan lado joa pone makaden gilian garam nan jawane ma ipiaman awakan lada mayama oi tapirimbo hati rapi ola rapi karen tan matoyo ala karen dindiang tepak tangan di ruang jari tampak juo tak cuma Boso Jawanya di mas, boso Jawanya. Lanjut bro. Kok habis? Lanjut lah. Sok atuh mas, boso Jawanya. Boso Jawanya. Ora kerja anake ora mangan apa jane itu duit jua siang malam makan kakangan akan elepiu eneng indah cinta geser-geser nak ngene nak badake gitu saya yakin semua wanita punya orang kawan tua amboy. apa jorong itu mitu oden naik kareson wajan macam-macam kareson di siko di mamuka tu ikan namu sampai pamenan urang de baba jujai jua di mamuka tu ikan namu sampai pamenan urang de baba jujai jua. Ya dai mantai, silakan barpe sama buku tuh kita duduk. sabana rami karesan orang kini hai di rumah dan lain tak sebanyak iko Adik di rumah nyolaki bini tambana awya 20 mintuo awakan makan lagu Jasmine oh darimu
misi mas. Sok atuh tuh ya. Dari dai montai 10 ton lagu di papanjang salamat begurus mam sutuk ke kiamat dun sanak sadonyo dak bibak je bersisiakan dak bigo bati dalam lekong salam dai grup pegura montai kan kojoya. Lanjut di papanjang kati jula orang Jawa kembali ya. Up abang munap. Dari tuan rumah lagu di papanjang ya. Ayah Singo satu Bang Wandi sermongan ayam kampung lagu di papanjang. Salamat begurus mam sutuk ke kiamat dan sanak sadenya ndak bibak jam sisia spesial non paliang lapa jo lawak kuah. Ayah Singo pelawak kan kojo ya. Ya. Dari Ayah Singo pelawak Bang Wandi ayam kampung Pondok Niro serma kawan lagu jo di papanjang salamat begurus mam sutuk ke kiamat dan sanak sadenya ndak bibak jam sisia ndak bigo bate sasudah urang Jawa di tengah kate kasutai ya. Taring. Oi biarlah nemak kami badendang, oi bagurau nemak samalam nanko. Oi nan biarlah lape kaurang, dicari pulo de awak gantinya. Oi biarlah nemak lape kaurang, dicari pulo dawai kagantinya. Sianan kamu kok karempos sahabat tako, baru bertemu denai malam kini. Itu laki Eli sawalunto inyo indah oyama jo inyo lai. Up, tai pesan dari rombongan Bamunap ton rumah betul belum kalau kau gantinya jangan rusuhnya camai tai Ayah Singo pelawak gantinya. Ayah Singo palawak aka gantinya, lai kau mungkin karesan tu jandonyo, kakaresan demak denai batanyo, lai cocok denai jo Elisa walunto, kakaresan denai batanyo, lai cocok denai jo mantan Elisa walunto. Eli gadang onde adi agak kene, kalau singonya suku juga jeboy. Up. Dua pasan pertama dari Dayon Peguru Batu Gajah serius duduk jeda imontai lagu di papanjang kok non sakarik ke bawah orang pandangan tiang orang sungai pantai itu lah tahu kami kuapos ya cuman sakarik kate dan sebelah tukang moyak kok sia aku lah ikut di sama di kami ikut ke mana yang dari Ayah Singo pelawak serta ayam kampung Pondok Niro Jepang Wandi jadi papanjang kalagu nariko cuma seketik pasan ke pakai pantai kalau ndak nemu Eli Sawalunto pantai potai kan lah ya doka gantinya itu banyak ya ndak tahu buah-buahnya deh ayah itu deh ya. Tasamboy Ayah Singo palawak malam ko, kandak kasamo di bari jual, dela biaso jorang sawalunto, di maka tahu jonan buruk ko, dela biaso jorang sawalunto, di maka tahu jonan buruk ko Tuhan. Sok atuh. Ayah non biasa nampak di kami kamajo ayah keluar mabok pocamani non kini pocamani badilah bahasa sungai toba no bapak goyang. Bang Andi aku pocamani dah ayah batanya lo Bang Andi ke baki ayah cie iko kan di ayah senior kami gua lah batuka pocamani ayah kini bak kok iko gini jadi kapit DJ lo ya. Oke lanjut DJ. Sebentar. Ya udah saat sama datang.
Abang Munab makonya ayah kini ko na ndak membawa pacamani alias tali bulik na bawa melau kini inyo sedang main organ pacamani kini Bang Munab ya. Lai tadong nga di Bang Munab ko. Ya. Sedang main organ pacamani. Ante Munab sedang main organ gini baru ya. Up. Pagro ti payung. Dari Paguro Gadi lagu di papanjang dan saat kan gojo 10 ton des salamet Paguro semam suntuk kabak kiamat dosa nak sadonyo ndak bibak jemsisian ndak bigo bate menumpang kami sekete panitia untuk magia makan talingo yang kondak pari kanyang talingo kali bueh yang up pendot niro ndak jale benar di urang banyak pesan dari Pondok Niro Bang Wandi sarto ayam kampung pocamani ayah singo palawak kini ko makonya ndak babau katolowe ko disiko di adolo pocamani beliau diimbau orang Sawalunto untuk turun ke Pegumbu di ndak bisa di adu alangan iko ganti orang Sungai Patai pesan dari ayam kampung Pondok Niro lanjut. Dari dasini Sinar Sagu Jopuguro Batu Gajah selaku kurujur pokok selabakan rumah kadikojo lagu di papanjang sampaikan benakung nyanyo serta salamat datang dan salamat Puguro Maksudok kebaki amat dusana kaum-kaum sapuguro nolah bagabuh malam kini go ndak bibak di sisian ndak bigo bate non masih di luar silakan marpe ke dalam di bangku kita sebelah kanan dari pentas lain masih banyak yang kosong ya. Oke lanjut. Ada yon di Batu Gajah, nande ada ilai tibo, biasanya orang panggil sirina di sungai yang bana kampung ambo, biasanya orang panggil sirina di sungai yang bana kampung ambo. Dari Dai Montai Sarto Dayan Puguro Batu Gajah Sarto Puguro Gadi terima kasih banyak Rina lah magi tahu ke kami kalau namo adik kini ko Rina urang Sungayang kalau memang iyo Rina urang Sungayang luak no tuo batu sangka batanyo ke bagi Rina cek lah barakali suntik vaksin op oke lanjut. Bagai-bagai sajonan udah tanyo mendake kamari nabi siakan para jubana nan sio-sio lajan lelung gawe basa ruangan para judanan sio-sio lajan lelung gawe basa ruangan up. Berikut ikut dari Montai Sarto Batu Gajah Serbangan Jopuguro Gadi lagu di papanjang kate Jolarina balik cuma seketik pasan kabake Buya Rahmat kan kojo oh Buya assalamualaikum Buya kalau kamu buat PR Buya desikonya sambil menuli-nuli rancaklah di kode tongkang lah ya PR sudah non palo dapet bulo ya pesan dari Puguro Montai dan betul lagu dilanjutkan besti dari Lansia Kambamungo bacaan doa pantun ko guys ya. Oke besti. Tinggi tampak si Gunung Sago joleh nan dari Nagari Bungo Kampung Katiambo. Batanyo kami ka Yasril Ketua Sinar Sago. Dima urang pagurau duduknya. Ko datuk nguluh lah batanyo tanyo. Ya dah nguluh. Selamat datang silakan marpek ke dalam ya. 2 kali lah ya. Tinggi tampak si Gunung Sago joleh nan dari Nagari Bungo Kampung Katiambo. Batanyo kami ka Yasril Ketua Sinar Sago Dima nyo gurau duduknya sebab ko datuk ngulula batanyo tanyo ya dah ngulu tu nak lo nampak mah kulah liau dah ngulunan mah dah jenzul ngulu
Up. Jadi beliau aku nama Daya Yasril. Katu bajawe gayung basabik ko dari ketua Pak Yasril kan kojo. Kalau untuk nan baritibo nan alut tapik duduk kan jalih tuah lansia kama bungo. Di belakang kama bungo di samping masih banyak bangku no kosong. Sarato yang sebelah kida kama bungo pun masih banyak jono kosong ya. Ko ada nomor tibu kangkon sapa guruan, selamat datang, selamat bergurau. Silakan marpek ke dalam untuk panitia betul belum kok nampak tamu kita urang bergurau, samu kita arahkan saja ke tempat duduk masing-masing ya. Oke lanjut. Udah buya isu anyo ujian, mako mambu EPR tiba di sikon. Hai barabana datang cobaan, di Pataguan dedai mana di dado. Barabana datang cobaan, hai di Pataguan iman di dado. Abang Buya lai kamari, iya kami yang mabarendang dungo. Ajale indah oi dalam hati, anto denai dekan do baju jai pulo. Nan sabala suwo labasi sungui, tapi la putih abana sunguinyo. Oi ko iyo itu kama maui karesan baade udah onde kiro-kiro. Ko iyo inyo juo kama maui karesan baade udah onde kiro-kiro. Galak-galak kucing apa singo, kalau ikunan kandung gantinya ini. Tambe tabati amat tabarito, dalam biata cile kulit padonan sari. Up. Dari Pak Buya Rahmat Sermon Dua Jalan Seriang lagu di Papanjang Salamet Beguros Mam Sutok Kabak Kiamat Dusanak Sadonyon dak bibak jam sisian dak bingo bate ulang 8 tahun non sabata kembali cuma kata bajawek kabak keda imonte sermongan duduk di beja di muko indak mambuek PR Buya do dai cuman sadang mino-ino mandongan baa caranya bisa mendakei ibu dosen yang soleha gua atuh yang up bangun up kayah aja pesan baru nak dari Bang Munab cuma ketik pesan kabake dari ya ba aja nya ko dari indak ado kalua sariangnya malam kini goleh ndak do nampak malu sariangnya malam kini ko dari ya dari Bang Munab up Katu bajawe gayong basambik ko dari dai paguro montai sarta paguro batu gajah dayon kanutio bitulung paguro kadi kabake Buya Rahmat. Kalau untuk mendokei ibu dosen kok gampangnya Buya ya ndak sesuli itu banado ya caranya simpel saja nyo kate maju Buya kemuko kate pentas kok duduk di samping ampos gua pas dake ibu dosen cuma sehingga mencandi dari Buya misalnya sebukan baadu itu kalau untuk kami miliki Buya ibu lati kami berguru mantai dinyo kami jak dulu nak yo lah ya oke lanjut Kamarilah ada Buya dudua, nak baken nalana awak sama lamko. Laba tahun na carai jolu buah, sajua ayahnya tara soju. Laba tahun na carai jolu buah, sajua ayahnya coy tujuh. Abang Munab rancak ke depan, papanjang lagu mata malamko. Dalam anggu adia gelengan, mana kikani yang di ayam mato. Dalam anggu adia gelengan, mana kikani yang ayam mato. Wes mas Wes oke mas ya Kelas. Yalah, kita tinggalkan ke lagu Jasmine sakit itu bari bacaca kadang berbumpu iko kandak dari peguro batu gajah sinar sago sermohan kambang mungo lazia kambang mungo. Oh Rina sayang, apabila aku kesepian
hiburlah aku dengan suaramu. Apabila aku sakit, obati aku dengan kasih sayangmu. Apabila aku mati, jangan mandikan aku dengan air matamu sayang. Dan apabila aku terkubur, kuburlah aku di lubuk hatimu yang paling dalam. Dan apabila aku tersesat, selamatkan aku sayang dengan doamu. Oh sayangku Rina, kalau memang nyatanya kita tidak bersama lagi, maka aku gantikan dirimu dengan tukang oyak Rina ya. Kita angkat dulu kandak dari Abang Lainis Sarato tukang pocah dari Tarata Alaban. Bakandak lagu tadi Indang Singgul yang kita lenokan dia. Karena Bang Lainis lah tukang pocah. Karena Bang Lainis lah tukang pocah. Indang singgul yang anak kandung anak dimintanya. Olah indang lah singgul yang anak kandung anak dimintanya. Oi nana de udah kagara-gara. Oi nana de udah lainnya sekagara-gara. Oi nana de ina nana kanduang layo pulo. Olalai oi nana de ina layo pulo. Oyama cando Pak Jorong. Oye nana bakanda, oyama cando Pak Jorong. Oye lai bagurau, oyama ola sama lamko den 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 lai bagurau, oyama ola sama lamko. Up. Ya dua pasang lagu di papanjang pertama dari Papa Lim salamai bergurus mam suntuk kabakiamat dusanak sadenyon dak bibak jam sisian dak bingo babate dalam lekuang salam dari Papa Lim serta rombongan berjumpa dari ayah singo palawu lagu di papanjang. Kalau non jantanku jermudi aku kurang masuk di ayahnya ya, samo ayah mengecek jaulah pucuknya jayam kampung ya, anak sebelah kate naik je lagu dari gong. Singo mende malai kamari dek pintu denai Pak Jorong iko lagunya kini. Oi nana biarlah kami onde na abaden dang yai biarlah kami onde ma oi na abaden dang. Oi nana disangko sayang ake kami. Oi nana disangko mintuo sayang ake kami. Kasih aka urang onde da wai makironyo. Onde da kasih aka urang kareben noi makironyo. Tanyokan ka tukang kamera karesonan biaso kana iado labonyo dek labanya abana tapaso dibagi-baginyo. Up.
Dua pasan kandak non samo pertama dari Sinar Sagu dan sini sermongan sebagai tuan rumah lagu di Papanjang dak ratu kandak malam kini ko coba belum tikam dek Rina. Seri yang riak juga lembang kandak non samo ko dari abang lainis serta tukang poca kate Jolarina. Cuman tolong di tukang organ kate agi melodi untuk puisi. Aduh puisi teristimewa untuk Rina tersayang dari abang lainis. Rina, lewat angin kutitip salam untukmu. Lewat kartu ini kusapa dirimu, dan lewat suara jurumudi ampos kutanya gimana kabarmu sayang. Lewat sajadah ku kirim doa semoga kamu sehat selalu. Oh Rina sayang, apabila aku kesepian hiburlah aku dengan suaramu. Apabila aku sakit obati aku dengan kasih sayangmu. Apabila aku mati jangan mandikan aku dengan air matamu sayang. Dan apabila aku terkubur, kuburlah aku dulu hatimu yang paling dalam. Dan apabila aku tersesat, selamatkan aku sayang dengan doamu. Oh sayangku Rina, kalau memang nyatanya kita tidak bersama lagi, maka aku gantikan dirimu dengan tukang oyak Rina ya. Anak dasar mulai bergoyang, wah. Mandang puisi atina batang baru sua. Mandang puisi bang lain di sina korusua. Kasih abah guru abang lain ni salamoko. Olalai kasih abah guru ayah bang wala salamoko. Allah dicoba bayi manta gua. Ailah dicoba bayi manta gua. Yai dek memandang karusa ayu. Yai dek memandang karusa ayu. Yai op ya. Dua pasan pertama dari abang Lenis serta tukang pecah serma Rina. Batu dek Rina batanya sian dan majan membuat puisi. Ibu dosennya kan Rina. Dan kedua dari ayah singo pelawak serombongan jo ayam kampung lapucuk bang Andi je pondok Niro. Pasan kabake Pak Jorong abang Lainis kan kojo ya. Pak Jorong sikit baposan nang lagu lamo tu jangan dikaluan jual itu pasan sikit ya. Up Sinar Sago. Dari Sinar Sagu jadi pepanjang kalagu neko katejolah Rina balik ndak lape kandak malam kini ko. Tapi tolong dek Rina sangkian bujang marandu di Jepatun. Up. Kata bajawe gayung basambut dari Pak Jorong serta tukang poca kabake sikit ya. Tolong kecian di ayah kabake sikit kalau ndak pandai bapantun ajan mata-mata hati Pak Jorong jo ya. Kecian kasih gitu iri bilang bos ya. Baulang pulo tikam dek Rina balik dari Papa Lim serta Buya Rahmat ya. Cuman kalau menurutku agak agiannya Rina status Rina kini ko gadih balaki alias ampe tigo. Tolong jalekan Rina ya. Kok lah ampe tigo ndak ada bapak cujo abang Lainis. Papa Lim jo ayah singo. Ai de Papa Lim jo ayah singo. Ai apa jorong abang lain islai di siko. Ai de Papa jorong bang lain islai di siko. Galau lah status Papa Lim nanakan dua ngatanyo. Kalau lah status ay Papa Lim nangkan dua ngatanyo. Tapas sobagan jua sudah gurau to ampe mato. Ay sapa sobagan jua ay beko to lampe mato. Baya
Rina, pesan dari ayah Singo Palau, ayang kampung Mawandi Sermong Pondok Diro, bapo bawa lo papalim harus baganju ampe mato. Kini saja kecian sekali ya, ampe tigo kecian petigo keindah ayah kecian punya ayah ya. Aja telai. Lanjut. Sebentar dulu Rina. Dari lansia Kambang Bungo lagu dipapanjang guys, lewakan pantun kodo ou ya. Pipi sinanduang sirigo-rigo bayengeran di dahan panjang di pokok batang gaharu. Oi jurbudi jan nyuambo, salam kenal kami untuk anak dendang di kami rang paguro baru. Colek panitia karote ndak ado ya, karote untuk buat pantun sago ndak lopeh buginya gini gua ayam. Pesan dari lansia Kamabungo dan mulu satuan siwe. De ayah Singo, oi bana papanjang kini. De ayah Singo, oi bana papanjang kini. Ai de papalim, ai dangan alasa malamku. Ai de papalim, dangan alasa malamku. Kok status juo papalim na bata nyo kini. Kok status juo de papalim na bata nyo kini. Langsung alasa jo bata nyo ay kaya Singo. Alalay langsung bata nyo, alalay kaya Singo. Op, sebentar. Peguro Batu Gajah, Montes terbangan dari Gadui. Dari Peguro Batu Gajah, Dayon Sarto Dai Peguro Montai dan saat Peguro Gadui. Cuman katejulah Rina sana boleh, kalau boleh pinta je pintu kami, ndak usahlah diopor-opor bolago, ndak usah ditanyon kapakai ayah Singo, ndak usahlah kita bagaju sampai matu. Jawe jelas spontan malam gini ko, jalih nyaktu biko Rina ko petigo, ndak tantulu kami berserabui ya. Barang suarami, ay rami datang rombongan. Barang suarami, ay rami datang rombongan. Ay papuwe kanda, ay bakanda sa malamko. Walalay papuwe kanda, ay kanda sa malamko. Kok karejuo hati na bandangakan. Kok karejuo hati na mananyokan. Iyo sadang ampe tigo banain na duo ariko. Olalay sadang ampe tigo banain na duo ariko. Dua pasan lagu di papanjang pertama dari Papalim Sarto Damas Serma Paboya Peguro Batu Gajah je Peguro Paki ya. Pasan Papalim iyo padia suaranya urang sungai yako apolai kok dapet awak nan memakai ya. Dan kedua dari Abang Munap jo di papanjang kalagu nadiko iko peserta pertama Korina kalau memang nyatu iyo Rina sampai tigo dan Abang Munap langsung orang pertama mendaftar ke calon kaganti nailang ya. Dari Peguro Batu Gajah, Dayon Sarto Dai Montai je Peguro Gadui dan saat kalau 2 hari baru Rina aku apa tigo berarti apa anak tu samo jo tabang-tabang kerisiak baru nya pasti ke balik rujuknya balik demajan naruh na Bang Munap dulu ya. Ayah Bang Munap lawan calon taliang aparatamu. Ayah Bang Munap
laman calon paliang para tamu tabirang batu gajah alun apa dek banatio olalai rang batu gajah alun apa dek bagayatino indah Khadijah puy la jandolamu indah la Khadijah puy la jandolamu ay lamu wa awa onde dade sigi nyanyo yai lamu we awa kare sonde sigi nyanyo alamu wa alada. Up. 3 pasan lagu di papanjang pertama ko dari Bang Munap Rina. Kalau lai Rina sarahkan sandakan untuk kabake Bang Munap, hidup Rina bahagia ya, hari-hari Rina akan cerah di Bukit Jaya. Hidup bahagia ya, masa depan cerah. Dan kedua ko dari Pogoro Montai sarto Pogoro Batu Gajah je Pogoro Gadik lagu di papanjang penyambung pesan dari Batu Gajah Cako. Kalau 2 hari itu baru Rina Marando, itu ibarat kami kalau masuk ke mengganti Rina samo je mau puak sawah tagadai pokok abi nonasianya kami dak do ya. Non kedua dari Papa Lim melalui Damas Sarmongan Jopa Buya dari Batu Gajah Jepogoro Paki jadi papanjang. Kalau memang iyo because selain Bang Munap iko Papa Lim dak iyo pulau Rina Halim namanya bagi kira. Oke lanjut. Sebentar ya. Dari Hentadau 10 ton lagu di papanjang. Cuma pesan kabake Pak Jorong jan bamanung jo de amak paja pulang kampung ya. Jan rusuh Rina kan ado malam go ya. Jan came Pak Jorong jan rusuh. Biarkan mak paja ndak pulang Rina akan lay ado nang kamaipur malam go ya. Ayah lah tagaknya mencipiti ka kamu ko ndak ya go. Kamari lah ya. Taruh. Up. Kato Bejawi ke Mbak Sambik dari Pak Jorong kabake Hentadau ya. Samo-samo merasai gitu gini gua. Boleh gua agak agenya cuaca orang rumah dak lo di gua pulang kampung liau ya. Taruh. Ayah Pak Jorong, ayo sadang di hati jambu. Ayah Pak Jorong, ayo sadang di hati jambu. Umbu ajoina Pak Jorong, melasa malamku. Olalai biarang rumah di kampung melasa lamunyo. Basa baba Papa Lim makan duang menunggu. Basa baba Papa Lim makan duang menunggu. Ay malaki ikalua ay papa sure kunyang yo. Alalay malaki ikalua Bang Munap sure kunyang yo. Dari Damas sebagai salung Titian Nasuk menyampaikan pesan dari Papa Lim Sermongan Batu Gajah Jepogoro Paki ado Pak Buya Ramat juga kawan ulang lapatun Rina sana boleh balik dan lapai penergaan malam kini ko. Cuma pesan dan keluhan dari Papa Lim Ridaya. Kalau mandang suara saja lah kasar nak mana ti Papa Lim ya. Tapi kok memakai kau nak dapat sebab banyak mana serikat banyak saingan nampaknya malam kini ko ya. Dari Papa Lim. Oi ne Papa Lim tolong ladangan. Oi ne Papa Lim tolong ladangan. Elo ala dudua oi Papa bau omarape. Olalai elo ala dudua olalai bau lamarape. Udah tagaru. Oi bayi barai, oi papa urang bakaja. Oi la bayi ibarai urang la bakaja. Nan mana na dulu
Dua pasan pertama dari Abang Lenis serta tukang pecah lagu di Pabanjang arancak benar lagu Niko Jurubudi sebelum keriputan lekuk balik-balik tikam dek menantu Abang Lenis ya. Nong kedua dari Uda Tagaru-garu jadi Pabanjang ka lagu Niko Salamai Bugono Semam Sutok ke kiamat dun sanak sadunya ndak bibak jauh sisiakan ndak bingo bate dalam lingkungan salam Uda Tagaru-garu dan jo salamai untuk pemuda dan pemudi satu masyarakat tuan rumah nonlah malah mangke acara Bugono Semam Sutok tentunya dalam rangka acara penggalang dana untuk kepentingan lapangan bola gitu ya. Mudah-mudahan acara sukses dan panitia pun hendaknya dapat keuntungan dari siku bisa dimanfaatkan saya baik-baiknya. Amin. Oke lanjut. Mintuo dan aja tukang poca malam kini ko lagunya janyo udah salero patah buat bacari juo oi de dagulu dakan dong josia kamari oi udah gulu onde josia kamari minta lagu dagulu lalu bosa joy minta lagu karesona lalu bosa joy Op. Oke lanjut. oi panjang abana onde dasi sungui udah oi panjang abana karesona si sungui udah iko bantu atuan takur karesona dari India bantu atuan takur honema dari India. Up. Naik nandake jurumudi sana bule kopasan dari Tagaru ya ndak usah sison badendang lepasan Tagaru indak sira patuoknya doh ya. Sana bule ina Hai de Tagaru kawan-kawan selama datang Hai de Tagaru selama datang Papanjang duo ai mama lagu naniko ai papanjang duo nang kanduang lagu naniko sadang mamandang papalim mati wasanang sadang lama amandang mamandang ati awasanang ai polagi dape nang kanduang mairi ang ananyo ay polagi dape olalay mairi ang ananyo. Dua pasan pertama dari lansia kembang bungo jurumudi janyo kami ya dek cancang dua sagaragai kami minta izin meninggalkan galanggang salam kenal katigo nak dendang maaf kada meli telempek kato tadorong dari ayah singu betul pasan kabake Tagaru ko kenampaan mana jolih mana kalau ndak Rizka na berdendang yun ndak Sumangi berdendang nampak di kabido yang yalah kita tinggalkan Kak Indang Singguliang kandak dari Abang Lenis serta tukang poca dari Tarta Alaban saketit tu bari bacaca kadang berbopok dari Bang Wandi Pondok Niro serta ayam kampung jo ayah singo palawa bahkan ndak lagu cempos ka lagunya lah menyuruh tampak jua
sebentar. Iko dari Pak Jorong Telawe juri pepanjang kalagu niko cuma ketepasan kabake Bang Ok jo Bang Burin. Kami celik-celik saja cakup, kami pandangi saja tadi. Iko talingoh kanyang ko pokok indah nampak niko ya pesan dari Pak Jorong. Dari Pondok Niro Ayam Kampung serta Ayah Singo Pelau lagu dipapanjang katijulah Rina balik tapi tolong dari nak sangkian di ujung lagu Rina tu Abang Wandi yang bersusungi tabah tu ayam. Apa mundap? Dari panitia pelaksana Sarto Pak Jorong langsung dipapanjang ke lagu niko. Cuman terlebih dulu ko dari panitia Sarto pelaksana mohon maaf kabake masyarakat Mamak Dusana kau kasa pegoroan. Rencana dari awal kitulah dulu hari cuman dek tertunda karena ada sesuatu lain hal yang menghalangi untuk pelaksanaan acara kita. Iku baru kini bisa terlaksana acara kita. Walaupun tertunda alhamdulillah niat kita lain sampai. Pesan dari Pak Jorong Sarto Pemuda. Dari Peguru Batu Gajah Damas Sarto Buyah Jeremang Papalim dari Paki jadi papanjang Kalaguna nego. Sesudah ibu dosen Biko Belendang dak ratolokan dak ko jurumudi 30 di Ekapaten dak dan rintang jawab saja. Kami sangko kalau mawe agak kami agak sekali dak ada berontang apa kami do ya. Up. Dari Pak Jorong senior Pak Jorong nantu lagu di papanjang betul sampai dapat kami Batu Gajah yo menantu Pak Jorong 7 lah kate menantu Abang Lenis kan kojo sebab Pak Jorong kami dilah sampai gini kok lah tibu do lokasi ya sempat Pak Jorong Namudo di Latibu dulu kasih malam kini go. Ya selamat datang Pak Jorong dari Tarata. Silakan marpe ke dalam. Ditunggu di Abang Lini Sarto tukang pocah ya. Undangan oleh elah tabue Bang Wandi. Palaminan Allah tapasan Bang Wandi sampai hati pamainkan denai malu kamano kadenai bao Bang Wandi sampai hati pamainkan denai malu kamano kadenai bao. Up. Dari Ayah Singo Pelawak Sarto Ayam Kampung jo Pondok Niro Jombang Wandi. Cuman kalau menurut pendapat kami ko Rina ibu dosen kan kojo bukan Jombang Wandi non sampai hati kan de ulah Rina juo ya. Padi mengunyang masak di sawah mancik bermain date bila hidup dapat yang hati betapa susah dek Rina aja banyak ulah ya. Dari Bang Wandi. Papanjang 10 ton salamek bugoro semam suntuk kabake mak dusanak sadonyo jumas ketik pesan kabake Pak Jorong iyo lain sebenar ke Pak Jorong kalau memang iyo lain sebenarnya Pak Wali siap mendukung dan membacking dia. Non kedua ko dari Ayah Serbangan Jombang Wandi bitulo ulah pujua Ayam Kampung Jepang Niro jadi papanjang cuman dek makonyo Bang Wandi alasannya Rina dek Bang Wandi memilih Rina makonyo ikolah kejadiannya Mbak Auni. Jadi, oke lanjut dulu. Sebentar, udah tak garu-garu. Siapa ya, Rizka? Katu bajawe ke Mas Sabik dari udah tak garu. Kabake Ayah Singo sermau kawan. Kalau Pak Jorong kami lah hadir di lokasi tuan non duduk di sebelah tukang pecah tu ayah. Cuman non rusuh non comai kami Ayah Singo. Kalau ndak ada boleh lubuk tingkuk di sekuat ia warna patah benar semangat Ayah Singo. Lah informasi baru lo lah boleh lo cek lain. Ndak cek dah ya.
Rina asana bule jangan lupa minatu abang lainnya sasudah ko. Bang Wandi kini nyokan alai tibo kanda abang ala di dendangan de abang gambang oi bagang gambaro taraso ange abala pekan de bang Wandi ganggam oi bagang gambaro taraso ange oi bala pekan. Up. Cibo naik orang rumah Pak Jorok wah ya. Anak tadangan dulu di Tagaru Pak belum kukuaknya suara dia go. Bang Andi. Dari Bang Wandi, janji Bang Wandi untuk Rina, sasudah iko mungkin dak ke Bang Wandi lapekan leh ke bagagam tarui. Kok punya sayuk Bang Wandi ke Bang Wandi gungguang siang ke malam ke bawa tabang jauh ya. Dak jangan nampak aja deh udah iba ya. Up. Katu bejawe ke masabik ko dari pondok niru ke Bakirina tantangan Bang Wandi nong kaditanyo indak tadorong ame lai leh hati Bang Wandi ke Bakirina nak rong sengayang dari sanjo tadilah mengecek jo ke Baki pondok niru ayam kampung sarto ayah di ma kolah arina ko begurung malam kini ya di pada panjang toloweh atau di ma kini ko tolong jalekan ya di tadanga arina di siko sanjo hari kami lah sampai ko rina cak jajan lewat ya. Bang Wandi je pondok niro lai datang Papa lima tabanong aman malam kini Oi tipa di diri Oi orang sungayang Bapantang pulo kasih tak jadi Oi tipa di diri Oi orang sungayang Bapantang pulo kasih tak jadi. Kalau di Bang Wandi itu baik tu Pulau Rina pantang Pulau Bojo juan tuh ya cak jale-jale wak pesan dari Bang Wandi satu ayah singgo serombongan. Sebelum Rina kate 5 boleton lagu dipapanjang dari perwakilan Bondo Kandung induk-induk Kanegojo saudaranya dari Dayonjo dari Batu Gajah cuma seketik pasan kabake dason sawa udaison Kanegojo ya. Angin kancang membawa awan hujan gerimis taserak jo udason kami memandang dari jauh sungguh-sungguhnya menampaknya hati sanang jo 2 kali ya. Angin kancang membawa awan hujan gerimis taserak jo udason kami memandang dari jauh sungguh-sungguh kami memandangnya nampak hati sanang jo. Pesan dari saudarinya Dayon perwakilan induk-induk Bondo Kandung kan kojo. Lama mek coba kate menantu Pak Jorong cek dulu ya. Oi mangaku denai minantunyo tapi balanjut tuh cucu indah ado itu bana karempos salahnya mintu ambo nan mangaku ngaku mintu sajo itu bana den memang salah mintu ambo nan mangaku ngaku minantunyo. Berikut ikut dari Pondok Niro
Saluang Titian Nasuk menyampaikan pesan dari Bang Wandi ya, kok seka kate balik dulu jadi jual, cuman kalau boleh pinta je pintu Gorina ndak lancar komunikasi gitu, lalamu kita ndak basuh lah sulit kita bertemu, minta lah nomor HP je WA ya, minta nomor HP je WA, boleh pulsa biko, sudah bagetik WA biko ping ya langsung biko temayang. Op, udah taragu tagaru. Pesan dari Uda Tagaru, lagu diperpanjang Eka Jola Kate Baliak ya. Udah jorong non baru taratak non baru lah dibawa di Jom Pantun kah Bang Alim kan itu jo. Boleh ndak jalelo tadanga di udahnya di Uda Tagaru ba upload kukuknya jo lagu nego menantu kami go. Pesan dari Uda Tagaru, abang lainnya secara tukang pecah rombongan. Nan mabana pak jorong di tarata Deta garu bakaco mato Oi nande awak tagaru Ita anakmu wajina Oi dek kawan jari nanti contohnya Nande awak pak jorong Ita anakmu wajina Oi dek kawan Oi nyowelo elo. Op, dari ayah Bang Mandi satu ayam kampung Jo Pondok Diro Damas. Dari Pasan Paguro Baru Pak Kotik Sawal dari Kaitan 6 lagu di Papanjang Salamai Guru Semam Setiok Kabak Yamak dan Sanak Sadonyo. Dalam lingkungan salam Pak Kotik Sawal dari Kaitan 6 ulang pantun Eka Patai Cakobaliak ya. Dari ayah Singgo Batibulo Jandupurina hari pagi orang mau HP kapulang orang lasanjo tolong tulian nomor WA dan nomor HP nomor rekening jangan sampai lupa ya. Menyuruh tapi tetap pak juo sagalo mato memandang denai antah ibo antah gunjing nanti bo nana jale hati denai taibo antah ibo antah gunjing nanti bo nana jale batin denai ta seso. Op. Jaliaklah adik-adik orang Sungai Pantai pasang Uda Tagaru ya nan Pak Jorong Taratak ke dibacok lah minta izin ke pakai Pak Wali Lebu Gunung untuk ke menjadi menantu orang Sungai Pantai. Pandanglah ke suuk tu di belakang dan pakai tau kepiah tu Pak Wali tu sabarlah Pak Jorong Liau ya. Apa jorong ndak bau-bau bakal yang anyo dan menyumbang indah saja tibo laba bini saja inyo kapatangko tapi awak kareben ndak diundangnya janggui panjang kareson sulabanakan yang anyo antasia mintuo namo udako. Up. Dari Sinar Sagu Daya Sermongan juga di Papanjang tentunya selamat datang Pak Wali Lebu Gunung serta Pak Jorong Jo rombongan dan lah tibo di snacknya lah ke muka ke Pak Wali serta Pak Jorong. Silakan saja cicipi snack yang ada di muka Pak Wali Jo Pak Jorong. Ya mohon maaf cuman itu adanya kecuali biko Pak Wali Pak Jorong kalau akan menambah biko Pak Wali Jo yang
Udah tagaru? Udah tagaru cuman sebagai saluang tetian nasok dari bujang palala lambua. Sasudah iko biko tando lendak beragikan putian tando tilendak berubah. Tolong Pak Wali biko basalam malah Pak Wali jorina cik ya. Berikut dari tukang poca Jawa Bang Linis lagu di papanjang ya tikam dek Rina cuma bapak tu cik jurumudi. Dari ulak kamakinang lalu kasalo ayatiri barantilah awak di pasar kapulang hari lasanjo. Oh Rina, kok sasuo indak kakanyang nan sapiriang indak kabi dia antah selero nan patah antah nafsu makan nendak do nan patambut tetap dicari jo. Maklumlah Rina tentang ego ya. Tari tambu kok perlu kok. Ayah singoyam kampung nyolai tanpa unyikan gurau salasai ko nomor apina kabang wandi minta salaina biru bang wandi kanai kalau nomor api kabang wandi salaina biru bangawandi kanai. Kato bejawi kayong pasabik dari Bang Wandi dia Rina kalau je Bang Wandi ko jan cameh asale basaba lamo lambe lagu le kamandang insyaallah ulun ado mungkin dia ya jan non biru na coklat jadi biko kemayang. Kamari danga pasan nina malam ko kalai bang wandi airan cala kini nak tampak abana de ayah singo ko kalai bang wandi airan cala kini timbang tarimo awa amalamko. Dua pasan pertama dari Bang Munab dan Pak Wali ke Pak Wali jo Abang Munab bagilah sekali-sekali ya. Dari Papa Lim Saromongan Batu Gajah sarto Pogropaki jadi papanjang. Cuma tolong Dek Rina ulang pantun Rina dan saya yang saja lajako itu benar kendak dari Papa Lim. Saya lihat semudia gitu dia ya. Kata Mama Lim melihat. Bang Wandi. Dari Bang Wandi lagu di papanjang pintak mulia kandak berlaku. Terima kasih banyak nomor HP-nya. Ikulah penyambung masa depan kita untuk bisa kita berkomunikasi ya. Bisa kita saling video call. Siapa mengadu kecian kabang nih? Satu Dari Dayon Batu Gajah jadi papanjang kalagu niko ndak membagi sama ratu menimbang sama barik korina di samping biko Bang Munab aci bobulo Papa Yosi biko di jembatan. Abang Munab mendeda jo Papa Yosi di madu duanyo sama lamko de Bang Wandi kini tarimo kasih mungkin abah jadi ampoi ina jona niko ainan de Bang Wandi lama nape janji salama tinggal ampo semalamko. Berarti lu gue N ya. Ndak jale mana Dek Rina dari Ayah Singo pasan pertama kok sampai biduk ke sebarang Rina jadi Rina je Bang Wandi katiku baralik nanti 2 hari 2 malam baguro Ayah Singo menangguang dari Bang Munab jadi papanjang ulang pantun Rina sabata ko balia
Cuma tolong sangkian sayangnya seketik ya. Pokoknya si ada jopatun jangan lupa lagi sayang. Oke lanjut. Basuru ajuwa babang munap sayang Jandi bawa duduk abamanuang Isu aku bang wandi pulang ke sungayang Baraja-raja malah basaluang Oi ko nyobang wandi pulang ke sungayang Baraja-raja malah basaluang Rina Nioniro kok pedoknya ya. Dari Pondok Niru beti pulau Katerina balik je lagu nengko kok iyo tagan dia non satu Rina bajadi Rina Jepang Wandi gua di ayah singo pelawak tadi menjamin gurau 2 hari 2 malam di Pondok Niru buku menjamin kabau jantan gadang saya gua dia pikuannya saja cak lewat ya gua saja ndak tambah panjang sungguh Bang Wandi itu stek ya. Up Batu Gajah berbagi sermongan. Berikut lain tak lupa Rina je pantun seiring sajalan je Papa Alim tadi ya. Non kedua pasan kabake Pondok Niro kalau mereka agak agianya ikut mandi paginya lendak jo ini rogo. Di Sungayang ada pula Niro. Oh beradu Niro sama Niro jadi tua melanya. Oh. Katu pejawe ke yang pasabit dari Pondok Niro kabake pengurus Batu Gajah Cermong ke kawan kalau Pondok Niro memang ia mau pian Niro pandainya ya tapi di Bang Wandi lei diajarnya di rumahnya pasal luang model itulah Bang Wandi baralah kemujuannya nasib liau ya. Oke lanjut Dina sana boleh. Ulang bali ama manggi abang munap sayang de bang wandi jana di manuangan isu aku jadi pulang abang ka sungayang pio kalalo ina dendangkan isu aku jadi pulang abang ka sungayang pio kalalo ina dendangkan. Yalah Bang Wandi sarto Pondok Niro ayam kampung ayah singo sermongan seketet tu bari bacaca kadang berbupuk ketertinggalkan lah menyuruh nampak jo di nan dicari di lada PH ya nan hilang di laba suwo nomor HP pun lah di tangan aja tuh layang berikut kandak dari Sinar Sago minta lagu Cek Jirmudi karo ro ini ya. Agi DJ Parla. Hey. Roro ini jalan berdua-dua rancang dak babini dapat menjaga mudo. Roro ini baik ke padang panjang malang dak bini kaden kan 2 bini urang dari
tanyo pulo Kasihan. Eka tukang saluang Ajenyo. Kece tukang saluang Le muncuang le gambuang Hey. Naden tanyo pulo Siapa, Le? Eka tukang ngoya Mana, Bo? Kece tukang ngoya Ala babini badanawa Hey. Roro ini jalan iriang-iriang Sawu ala bantu ajawi Ko malam bantu kambiang Roro ini jalan dua Sawu ala bantu ababi Malam bantu kudo Ditanyo pulo Kasihan. Ka tukang kamera Ajenyo. Kato tukang kamera Sawu aku nyogata bana Tanyo pulo Siapa? tukang kamera Halo, Lia. Kece tukang kamera Iko India indak sudah Dari tanyo pulo Ha. Kemake eka patai Ajenyo. Kece eka patai Iko Cino dari Shanghai Lu siapa? Ditanyo balia Kabarake urang kadai Kece urang kadai Sabana manis lai kapatai Ditanyo pulo Kabake udah nabajang kui Kece udah bajang kui Bantua ison lah mulai lesui Dari tanyo pulo Ha. Kau udah bajanggui Ha. Kece udah bajanggui Idung adik sebantu cipui Ditanyo balia Kau ranganan datang Kece ranganan datang Iyo kami orang sungayang Dari tanyo pulo Hey. Oka indua Kece indua Selana gagah bangsa sawa Ditanyo pulo Kabake tukang saluang Kece tukang saluang Asawu ala mulai bingung Ditanyo pulo Kabake lah tukang koyak Kece tukang koyak Bini ison sadang barana Apo lah salahin nyoba Oya podo sonyo Oya wa buru abini nyobanya pulo Dari tanyo pulo Oka bake rinto Onde kece rinto Bari maaf telah bekibo Dari tanyo pulo Oka ama ada tua Kece ama ada tua Elok ke depan kita dua Ina tanyo pulo naik ke Bang Wandi Kato Abang Wandi bulan muko niya iba jadi Dari tanyo pulo Siapa, Le? Oka abang Wandi Halo, Nyo. Kece abang Wandi Debini urang kenyapa bini Lari tanyo pulo Kawak ke pendok niro Kece pendok niro Kuali ilahi tabuang dak ado Ditanyo pulo kabake tukang kamera Kece tukang kamera Karudin sabana gata Ditanyo balia kabake urang kadai Kece lah urang kadai Bini urang baik tai Apo lah salahin nyoma Oi apo dosonyo Oi cali alamot tai main HP di body siko Yalah. Rembang Sinar Sagu kita tinggalkan ke lagu Ro ini. Lagu beliau kandaan Kak Indang Moropane Katerina jo lagu nih kau.
Dari dasini sinar sagu lagu di papanjang kate Rina balik sampaikan kau nyanyi Rina. Oke lanjut. Dari udari 10 ton lagu di papanjang serta bang munap cuma pasan kabakin nama dendang jan udai de kabuyai de jo dibaca oleh manuri beko pagi beko saya layang. Dari Tagaru lagu di papanjang naik jelah Eka Patai sana boleh cuma pasan kabake anggota anak kemenakan Tagaru marapiklah kamu ko di bangku le banyak na kosong pasan dari Tagaru nago ayo taruh. Tagaru sanjana nalut basalam kolai ka basalam kosong sajo. Tagaru sanjana nalut basalam kolai ado basalam kosong sajo. Nande udai tolong dengarkan jo siapo udah kasihku. Nande montai tolonglah dengarkan jo siapa nada ita ditibonyo udah kanduang rusua dan nadinyo di madimanyo. Nande montai kamu kodu dua biasa lambe ma asa tiba. Ode emong tai kamu kodu dua biasa lambe ma asa tiba. Ode emang calia ayah di lupua alaman di denta juna yuwo. Ode emang calia gani ayah di lupua alaman di denta juna yuwo. Oyo tuan oyo. Dari dasini sinar sagu lagu di papanjang babaliak Karina baliak dia di Rina orang luak nontuo dasini kini 3 di luak nontuo dah sampai nera gitu kini Rina pasan dasini sinar sagu.
sebentar. Berikut ko dari Bu Yaide kapulang lagi wah ya. Kau ndak tahu jo jangguik Bu Yaide tunggu saja di pantai muah dah tai ya. Ya terima kasih Bu Yang Ide, Bu Yaide, hati-hati di jalan tarik. Dari Dai Montai sering duduk Jodayon Paguru Batu Gajah Sarto Dasaat Putra Gadik Katu Bajawik Kabake Pantai Tiga Mde Pantai Sesudeko Makonyo tibo Dai Montai disiko surang diri di tadangah Ariak Balendang disiko Makonyo surang diri di kajanyo di Dai Kamaria di adu pantai disiko tarik. Itu kan cerita Dai sajo dari dulu sampai kini itu kan cerita Dai sajo dari saisu sampai kini karang dilawi biar dan timbo montai nan bedo mungkin ada jo janji-janji garam dilawi biarlah dan timbo nan bedo mungkin ada jo janji-janji udah montai oi. Tasabui bana lauda montai talambe tibo bana malam ko. Tasabui lauda montai talambe tibo nyasa malam ko. Dia di dunia kasih tak sampai di akhirat dan nanti dua. Dia di dunia kasih tak sampai di akhirat dan nanti dua. Tuhan Anta mangakola tukang oya laba kondai-kondai tampe dua-duanya. Anta ko mangane tukang oya ba kondai-kondai tampe dua-duanya. Wala sabantu kuciang kabarana gak ragu denai mak de siam posko sabantu kuciang oi kabarana gak ragu awak mak de siam posko nan kanduang oi. Up. Oke lanjut. Sianan babi siak bisiak joda iskini tolong jalean bana latu namonyo oi bajang gui baka comato kini anta siapo namo udako Ade mancalia lestui nan kini kakana rapua ma urang nan lamo. Ade mancalia lestui nan kini kakana rapua urang nan lamo. Oi
Buya Paki seperti aku Bapak siap melalui program untuk aja ada Mas ya. De beliau ke pulang lagi. Jadi masalah apa tadi Mas? Dia solang besok lah ya. Jadi malam kini kau di beliau ke pulang lagi. Abah salam lah Pak Buya. Jangan endang kesadonya ya. Lagi boleh Buya salam kau enggak? Kau enggak pakai sarung tangan ya. Yalah ada sini sinar sago, jalan berikutlah kita panjang kita tinggalkan ke Endang Marupane.